Саламатсыздар ма, достар? Біз бүгін кемеңгер екеуміз сіздерге сиқырлы қапшық деп аталатын көңілді әрі дамытушы ойын түрін көрсетеміз. Балапан арнасынан алыстамаңыздар. Әдетте балалар ойыншықтан тез жалығады. Сондықтан осы сиқырлы қапшық ойыны арқылы біз өзінің ойыншықтарына қайтадан қызығушылығын қалай оятуға болады, соны көрсетеміз. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерде кемеңгердің күнделікті ойнап жүрген ойыншықтары. Ал енді осы сиқырлы қапшыққа біз ойыншықтарымызды саламыз. Мынау не кемеңгер? Доп. Дұрыс. Мынау? Мынау не? Сиыр. Сиыр. Дұрыс. Мынау? Машина. Өте дұрыс. Ал мынау не? Ойыншық жұмыртқа, иә? Дұрыс. Ал мынау? Төрт бұрыш. Дұрыс. Ал мынау кішкентай төрт бұрыш. Онда салайық. Жақсы. Енді біз бұның барлығын араластырамыз. Ал енді қолыңды сал. Қолыңды сал. Алып шық біреуін. Ол не ішінде? Тұра тұр, ұстадың ба? Ал нені ұстадың? Ұшақ, ал көрейік. Дұрыс. Міне, өздеріңіз көргендей, бала өзі ұстаған нәрсесін сипап сезу арқылы бізге айтып берді. Келесі ойыншықты таңдаймыз, кемеңгер. Не ол? Доп. Доп? Көрейік. Дұрыс. Өте дұрыс, жарайсың. Келесі. Сал қолыңды. Не ол? Лапа. Қайс, көрейік. Дұрыс, өте дұрыс, жарайсың. Ал, ал, соңғысына. Нен ұстадың? Машина. Қайс, көрейік. Дұрыс, машина. Бұл ойын кемеңгер үшін өте оңай болды. Енді осы ойынды біз қиындатайық. Мына ойыншықтарымызды алып қояйық, кемеңгер. Біз енді қапшықтың ішіне мандай барлығы да бірдей материалдан жасалған сандарды саламыз. Кемеңгер, мынау неше? Дұрыс. Кемеңгер, мынау неше? Дұрыс. Мынау неше? Дұрыс. Енді осының барлығын сиқырлы қапшығымызға салайық. Кел, сал. Араластырамыз. Ал енді сал қолыңды. Қолыңды сал. Екі қолыңды да сал. Аха. Қандай сандарды ұстадың? Неше? Ал айт өзің. Неше мынау? Бұл балаға қиынырақ. Кемеңгер ойланып қалды. Қайс кемеңгер? Неше? Екі. Жақсы, екін шығарып қояқ. Бұл кішкен қиындау сияқты, е? Кел, сал қолыңды. Енді өзің қарамай тауып көр. Неше? Сегіз. Сегіз? Қайс көрейік? Жоқ. Мынау? Алты. Көңіл кейінді түсірме, кемеңгер. Тағы. Аха. Асықпа, ойлан. Бұл осылай барлығын үстінен өткізіп шығы саусағыңмен. Ұстадың ба? Аха. Асықпа, ойлан. Көз алдыңа елестет. Ол қандай сан бұл? Төр. Қайс көрек неше кен? Қайс? Бес. Бес? Бес па? Қайс көрек? Ой, жарайсың, өте дұрыс. Бес. Жақсы. Біз тапқан сандарымызды өзіміздің кішкентай қорапшамызға салайық, е? Амынау таппаған сандарды бұлай қойып қояйық. Жақсы. Бір. Бір. Қайс көрсет? Дұрыс. Бір. Жарайсың. Ал енді сандар азайды ішінде. Мұқият бол. Неше? Ноль. Ноль? Қайс көрейік? Дұрыс. Өте дұрыс. Жарайсың. Кел, санайық енді. Қанша санды біз таптық? Аха, сана. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. Біз тоғыз санды таптық.
ал екі санды таба алмай қалдық, иә? Өздеріңіз көргендей, бұл ойын бала үшін өте пайдалы. Себебі баланың осы кезде саусақ моторикасы және сипап сезу қабілеті дамиды. Бізде әзірге осы. Келесі кездескенше, сау болыңыздар!